E, ni bula, ni bula. Ni bula mai na veiwekani. Vinaka vakalevu na sema mai na yakavi vinaka nikua. Kila ni caka tiko beka na qito qo mai Aotearoa. Vakanuinui vinaka tiko na timi ni Viti na nodratou qito tiko nikua kei na siga ni mataka. Vakabula tiko vei ira kece na vakarogo tiko mai ena yakavi vinaka ni siga nikua. Ena vuku ni qito e vakayacori tiko qo mai Niusiladi, ia na yakavi nikua eda na gade tiko i Namosi. Na vanua vakaturaga o Nabukebuke, au via taura saka na gauna qoi meu vakabula vei kemuni taucoko saka na tako, na lavo, vakanakonako ena gauna qoi, na nomuni sema tiko mai, ena dua ga na veilaquaki lada ena vakayacori tiko ena gole nikua, ena vuku tiko ga ni ulutaga qoi ni vakayagataki qwele. Vaka tale ga ia na veivakatorokakabataki ena kwati me vakayacori ena loma ni nodatou yasana, yasana mai Namosi. Vakanakonako tiko ia na gauna qoi ena soli tiko ni cegu ni bula, meda mai sota vata vakaveiwekani ena gole nikua, ena noda mai veitalanoa tiko ga e dua na aua na e sema tiko mai qoi na noda turaga vulagi dokai, o Master Kali Vunidilo, sema tiko qoi mai Koronivia Road, mai Viti Levu, mai Suva. Se na kedrau maliwa beka o Nausori kei Suva. Eda vakanakonako ni bulabula nako tiko Lavo, na gauna qoi, me tekivutaki na noda veilaquaki, me dua mada na noda sere, me tekivutaki na noda veiwasei ena gole nikua. Vakanakonako, nu bula, nu bula nakwa, bula nakwa Ashley Kuribola, Teresia Robinson, Seru Tuqiri, Bui Bulisara, kei Tuvere Vugakoto. Manako, manako na sema mai. Sa rogorogo nako dina na sere qo mai vei iratou na Cripple Serenaders. Ka marautaki na kena rogorogo nako tiko yani vei kemuni na vakabula tiko mai. Ni bula, ni bula vinaka. Vakabula tiko qo vei Elina Ragogo, drau bula vinaka, rogorogo vinaka na sere qo, eratou vakanananu tiko mai, so ra sema tiko qo mai na tauni totoka o Navua. Kei na kena veitauni, veikorokoro, veivoleka, au kila ni rogo vinaka tiko yani na sere qo, na Cripple Serenaders, na sere Au Sokota Cake Yani. Vinaka vakalevu sara na nomuni solia tu na nomuni gauna meda mai sema vata tiko ena siga vinaka nikua, me vaka au sa tukuna oti taumada, caka tiko beka qo na qito mai Aotearoa, vakanuinui vinaka vei iratou na nodatou toa ni vala. Ia, toso tiko na qito, toso tiko na veitalanoa ni teitei kei na vakayagataki qwele. Na gauna oqo meda vakabula sara vei Master Kalivuni Dilo, sema tiko qo o koya mai Koronivia Road. Ni bula nako, Lavo. Bula nako, Doctor T. Bula vinaka na wekada, o ni vakarorogo tiko mai na program ni veitalanoa ena yakavi nikua. Au nuitaka ni na matata tiko yani vei kemuni na ulutaga vinaka sa mai vakarautaka na vuniwai o Doctor Tarisi ena yakavi nikua. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Ena gauna oqo e vakacava tu mada na draki mai nomudou yasayasa e Nasinu kei Koronivia Road, Lavo? Nikua sa qai via cila vinaka mai na siga, totoka sara na draki, au vakabauta ni ra vakila tale ga na wekada qo i Nausori, ena yasayasa vaka Nasinu, na tauni uca na loma ni vica na siga ni macawa qo. Kalougata nikua sa mai yacova na siga Vakarauwai, so na vanua na veiyasai vuravura Vakaraubuka tiko nikua, sa qai vaka me vinaka mai na draki ena loma ni macawa rua. Sa oti ko dua na ka na levu ni uca mai cake vei keitou, na cola mai delana, vei ira na wekada beka mai Naitasiri, na cola kei na Vosa kei Nadroga, vata kei Serua, wili kei na Namosi, sa lako tu ga na waluvu. Sa sivia na uca, e sa bula tale ga na iteitei. Ia na totolo ni bula na iteitei na kena vinaka, sa lako tale ga na cola. E rau sa veicemuri ga rau na rua qo. Vei keda na noda iteitei da taleitaka na uca, ia sa tiko tale ga na veika meda vakayacora, meda saga me savasava, me rawa ni bulabula vinaka na noda iteitei. Ni bula vinaka na noda iteitei. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara. Sa vakacava tiko mada na dede ni nomu tiko qo mai Viti, Lavo? Rawa ni wasea mada vei keda. Vinaka, na gauna lockdown, keitou sasaga tiko mai gole mai Viti ena tekitekivu ni 2020, ena vula o February, sa sega kina na veilakoyaki kei na matanitu levu o Amerika. Keitou tiko mai na state of Hawaii, keitou sasaga me keitou lako mai, sega ni rawa, mani rua na yabaki vinaka vakacaca na kena mai sogo tu na veilakoyaki. Kalougata ni vakarawarawataka na matanitu o Viti ena noda iliuliu ni matanitu sa mai oti, o Frank Bainimarama, dolava o koya na border na vula o December na 2021. Au qai lako tu mai na vula o Epereli na, me sa oti, Doctor T, au sa mai tiko qo me yacova na January tale 2023. Sa voleka ni veimama na vula na noqu mai toka. Sa dina, isa, vinaka, vinaka vakalevu sara Lavo, na nomu wasea tiko mai ena italanoa ni nomu veibauyaki tiko, na nomu tiko voli mai Viti, kei na nomu sasaga ena vuku ni teitei kei na vakayagataki qele mai Namosi. Rawa mada ni o vakamacala Lavo ena ulutaga ni bibi ni kena, se na tekitekivu beka ni kena bau mai na vakasama Lavo mo lesu tale i Viti mo vakateitei kei na tara ni vale. Vinaka, vuniwai Tarisi, au vakabauta na kemuni sa vakamuria tiko mai na program oqo, sa levu na veitalanoa keitou dau veitalanoa voli kina vakavuvale. Vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na wekada ni dau yalodina mo ni Mo ni vakauqeta na levu na kawa ni rogoca tiko. Keitou bibi e Viti na 2001, ena vuku ga ni vinakati me lai tasui na vuli, na kila ka, vata kei na levu na isolisoli vinaka da na lako mai vavalagi, me da kauta lesu tale mai Viti. Na veigauna keitou mai vavalagi, sa noqu ibola tiko ga me oti ga na vuli, me au lesu tale mai. Kevaka ratou lai tu yani noqu veitinani, vata kei rau na gone, sa na ra Kalou, solia wale vei keda na Kalou. Era mai maroroi tu, kevaka da kelekele ko na buto ni solo, qo dua na, da kila tiko na Tongan Trench, ko tu qo na buto ni solo kei Viti na Black Water. Era sa qai mai raica tiko na dau vakadidike na levu ni yawa bula e ciri tu ena buto ni solo. Ia keda qai lako cake mai na buto ni solo, me da qai lako cake mai Vanaqeli, ko da tiko vanua mamaca. Na ka kecekece ya e solia wale tu vei keda na Kalou. Sa qai vakasamataka tiko na levu ni keitou qele mai Namosi. O keitou mada ga na mataqali Bukabuka Namosi, keitou bula tiko e voleka ni 400 vakacaca na lewe ni mataqali. Ena keitou qele sa rui vakaitavi. Sa qai nanuma tu me da na gole me oti sara na vuli meu lako mai kina, meu mai ivakaraitaki vei ira na wekada na ka e rawa ni da rawata ena vuku ni noda iyau bula. Baleta qo, sega ni sauma na wai, sega ni sauma na qele na kena tina kakana. Kevaka qo me tara na nomu vale, e vaka na bula mai vavalagi, na ka kece ga e sauma. Lai saumi mada ga na ivakacavacava. Na gauna mada ga o lai mate kina, na vanua o lai bulu kina, e sega ni vaka na nomu vanua. Koya au mani raica tiko na vakanananu ya me keitou lako i vavalagi. Au vakabauta ni oti vinaka beka e 16 na yabaki, na ka keitou tuvana tiko sa qai yaco mai na 2018, me keitou mai tara kina na neitou vale. Sa na mai tara vale, keitou mai teitei tale ga. Qo keitou sa mai kele tu vei tinani i Hawaii, au sa mani kelekele vei iratou meu mai yabaki dua mada ena koro. Era nanuma na koro ni dua na ka sa leqa vei au. Ka ko tamata lako valagi, sega ni dua lesu tale mai Viti, vaka tiko na qara. Ena tikitekivu ni veika ya, au vakabauta ni vakauqeti e levu na wekada ena veiyasai vuravura me ra raica tiko na noda iyau levu, se koya na noda qele. Na itaukei, eda kalougata i Viti ni voleka ni 90 na pasede na keda qele e taukeni tu vakavanua, vakayavusa, vakamataqali. Na ka sa qai vakamuri au lesu tale mai. 2018, mai tara na vale, mai cava na teitei, mai cava na lockdown, rua na yabaki. Mai lesu tale mai na yabaki sa oti na vula o Epareli, sa mai toso tale vakamalua. Na gauna mai toso kina, e levu sara na vakasama vou e curu mai kina. Ena vuku ni kena sega ni vakatorocaketaki na noda bula kei na nodra sasaga me ra raici keda na ira na wekada. Me ra kila, isa, e dua na wekada qo e lesu tale mai o koya me mai veivakauqeti vei keda na iTaukei. Vinaka, vinaka vakalevu sara Lavo na talanoa, na veivakananumi tiko vei keda na iTaukei ni noda iyau levu na qele. Au kila ni vuqa vei keda me vaka na ka o tukuna Lavo, ni tou sa lai yabaki 20 vakacaca i, me tou sa yabaki 20 vakacaca mai valagi. Ia, tou lesu tale i Viti, tou lai tara vale tale, tou lai teitei. Na laqua mada ni veivakayaloqaqataki cava o rawa ni wasea vei ira na wekada mai vavalagi era vakarogo tiko mai qo? Sega mada ga, ia tekivu mada ga vei ira vavalagi, daru na qai lako vei ira na wekada era tiko na veikoro vakavavalagi e Viti. Vosa mada kina Lavo. Ni bula, ni bula vinaka, bula vinaka Elisabeta Waqa. Na yalomatua. Sa levu na takila ka, levu na vuli. O ira na itokani e liu, era sega ni vuli vinaka. Era mai ciqoma na lotu, na kana na lotu, na tukana, era sega ni vuli vinaka. Ia vei keda nikua, sa levu na kila ka, na kena vakayacori na ka eda kila e lailai. Koya ko vinaka kina ya. Ni yaco mai dua na gauna eda na cegu kina. Kena ibalebale na gauna eda kaukauwa tiko kina, na gauna e tiko kina vei keda na makala, se na da kauta mai da mai tekivutaka kina e dua na ka. Vakalailai na 2018, 2019, e sega ni dua na namaka me yaco na lockdown na rua na yabaki. Au mada ga au mai kaya tiko vei Doctor Chris kei na tarava. Ia, au na sega ni veivutuni. Da sa kaukauwa. Tiko vei ira na Lavo, na nomu, Lavo? Ia. So, na gauna ni sa kaukauwa. Masta, na nomu Okay, ia, ni wawa toka mada na vakarorogo tiko mai. Vosota sara e kakaravi sa tiko na nona, Masta, rawa ni o vanataka ga na, sogota laivi na video, biuta ga na audio, e, ke rawa. Ia, ni bula, ni bula, ni bula vinaka na sema tiko mai. Toso tiko ga qo na veitalanoa me baleta na vakayagataki qele, vaka tale ga kina na noda iyau na iTaukei, e. Sa sema tale mai qo Masta. Ia, vakacava tiko nomu network mai Koronivia, Lavo? Ia, vosa tiko mai, vosa tiko mai, Lavo. Rogoci au. Ia, kerea veivosoti. Ia, talanoa tiko mai, Lavo, talanoa tiko mai. Lavo, rogoci au. Okay, vei kemuni na varogo tiko mai, via tadre tiko vakalailai na ka ni mona livaliva, da veitalanoa, ia, caca vukavuka tiko na vosavosa, io, sa na tukuna tiko mada ga vei koya me vosa tiko mada ga mai, me kakua ni tao. Masta Vunidilo, e rawa ni rogoci au, kerekere. Kakua ni tao nomu vakamacala, mo vosa tiko ga mai. Ke rawa ni o biuta lai beka ga na nomu video, me rogo tiko mada ga mai na nomu audio. Ia. Lavo, rogoci au? Io, rogoci kemuni. Io, kerekere, kua ni o cegu nomu vosa, vakamacala tiko ga mai. Kakua ni, au sa sega tiko ni laurai, kakua ni lomaleqataka ya, au raici kemuni tiko yani. Vosa tiko ga, tomana tiko ga na nomu talanoa, kerekere, Lavo. Io, sa donu. Kemuni soti vei kemuni na wekada. Rawa ni lesuva tale, caca vukavuka na ka o tukuna e liu, rawa ni lesuva tale na nomu veivakauqeti vei ira na wekada era tiko i valagi. Io, vinaka. O sa rogoci au tiko yani qo? Matata vinaka, Lavo, toso sara. Vinaka. Ia, na vosa ga ya na yalomatua, na gauna eda sa kaukauwa kina, sa levu na ka e tu vei keda, e rawa ni da vakayacora kina e levu na ka. Keitou na ka keitou nanuma ni keitou lesu tale mai na koro ni tu na noda iyau, me vaka na qele, e veivuke vakalevu na kena mai vakatorocaketaki na yaco mai na gauna ena oti kina na noda cakacaka, e oti tale ga kina na ivurevure ni ka eda rawata tu ni da sa kaukauwa. Ka keitou mai taravala kina, keitou mai teitei, e vakauqeti rau tale ga na gone, dina rau sa lai bula tu mai vavalagi, me rau raica tiko mai na bibi ni sema lesu tale mai vanua vei ira na wekada. Oti kei na ka eda rawa ni rawata, era da vakayagataka me da wasea vei ira na wekada, vakabibi o ira na gone, me vakauqeti, veivakauqeti vei ira. Vinaka, Doctor T. Vakacava vei ira na wekada era vakarogo tiko mai nikua, ena ra sema tiko mai na veikoro ni cakacaka? era iTaukei, era taukei ni qele, ia era mai cakacaka baleta na vuku ni itavi vakacakacaka era tiko kina ena veitauni lelevu. Dua mada tale ga na vosa veivakauqeti vei ira ena vuku tiko ga ni noda sema lesu tiko ki vanua, vakayagataki ni qele kei na noda yalomatua. Vinaka, e dua wale ga na ka au raica tiko na mai yaco, na gauna e yaco kina na lockdown. Ne, na gauna e yaco kina na lockdown, na sogosogo na veika kece. E levu na wekada e yali nodra cakacaka, era lesu tale na vanua ga ko eda tekivu tiko mai kina, e? So ra lesu tale yanuyanu, so ra lesu tale lai teitei. Ni gauna sa dola tale kina, gauna sa mera lesu tale mera mai cakacaka. E so ra sa guilecava tale na veika era lai vakayacora ina koro ena gauna e caka kina na lockdown. Ya ga e dua ga na veivakauqeti me tiko ga na noda isema. Na gauna ga eda galala kina, eda gole da raica noda teitei. Kevaka sa tekivu mai me tara noda vale, e so ga na gaunisala meda vakaotia kina. Na gauna eda lai cegu kina, sa na solia vei keda e dua na vakacegu. Na noda ilavo maroroi tu, da kaya beka na Provident Fund, se so na vanua da vakayacori ilavo tu, vaka na Unit Trust, se so ra voli share tu vaka na Fijian Holdings. Ia, sa ra na qai lai vakayagataki me ikuri se me vukei keda tu ena gauna da sa cegu kina cakacaka. Ia kevaka eda sega ni yalomatua meda qai lai tekivu na gauna da cegu kina, e sa na ikuri wale ga ni lomaocaoca vei keda. Ena vuku ni noda saga meda lai teitei ni sa lai yacova na yabaki 60, se meda lai tara vale me yacova ni da sa lai toka na tabagase. Vinaka. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara. Lavo, ia na nomu tiko voli qo mai na koro, ena vuku ni teitei, e? Na cava mada e so na veika o ni tea tiko mai na nomudou farm mai Gasaudrau? Vinaka, na iteki ga eda dau kila, me vaka na yaqona vata kei na dalo, na tavioka, au sa tekivu tei dalo ni tana, au sa, na vudi ga, na kauvuata e tu. Dua na ka qo na kauvuata au raica tiko ni taura toka e dua na gauna me sa tekivu vua vaka na niu, se na kavika, se na wi, se na kau cava ga eda kila ni ra vua. Ena taura e dua na gauna, na gauna sa ra tekivu vua kina, sa ra vua tu ga. E dau lai veivuke na mataqali kau ya na gauna sa da sega ni rawata kina meda cakacaka. Taura mada ga na utu se na niu. Na kau ya e dau lai veivuke vakavakalevu ena gauna dredre, e? Se na gauna e yaco kina na gauna ni lauqa, se yaco na cagilaba, se yaco na waluvu. Dau veivuke tiko kina so na mataqali kau vaya. Io, tei tale tu ga na kakana draudrau, na vavukeni, na kaveti, na yasa ni vale levu tu ga kina rourou vata kei na ota. Da qai, au raica tiko kina, Doctor T, ni na veika kecekece e tei qo me vaka eda sa kila tiko, e vukea na kena maroroi na noda ilavo, e. E sega kina na bula ni vakasabusabu. E solia tiko ga vei keda na yalo ni yalomatua meda mamaroroi tiko na gauna e veisau kina na noda ituvaki ni bula, e. E veivuke vakalevu na iyaubula e tu vei keda. E sa vo ga meda tea, meda samaka, da qai vakayagataki ira na wekada mera dau mai veivuke na kena qaravi na iteitei. Sa vinaka, vinaka vakalevu. Au sarava tale tiko ga, Lavo, na nodra gole tiko mai e vica na gone, ra cauravou, so na gone luveniyali, so beka na vuvale tubutubudua, so beka so na veiwatini era sa qase toka ra lako mai mera mai teitei. Na cava mada na vuna o digitaki ira kina o ira qo, na wekada tamusaka yani mera mai veivuke ena nomuni teitei? Baleta ira qo ra gadreva dina tu na veivuke, Doctor Tarisi, vei keda na wekada. Da kilai ira tu na wekada ena koro. E so e sotavi ira tu na leqa, vaka ni ka tiko ya, tu, e so era sotavi ira tu na bula ni sega ni rawarawa ka. Vica na noqu vasu mai na koro, o ra mai kerekere mera cakacaka, au sa dau kaya vei ira, lako tiko ga mai. O sa mai were tiko, lako tiko mai. Na veika lalai ga sa rawa tiko, sa rawa ni da wasea vei ira meda veivakauqeti vei ira, e. So na wekada raici ira ra leqa dina sara tu ga. Ra vinakata me dua toka beka na veisau ni nodra isulu, se na veisau ni nodra isulu vakatoga, so ra kerea na karasini. Na veika sara ga eda, e matau tu ga na bula mai na koro. Ia dua na ka meda vakavulici ira kina na wekada, meda kua ni solia wale ga na ka. So na gauna e vinaka meda loloma sara ga vaya. Ia so tale na gaunisala ni da raica na kena ituvaki ni rawa ni ra vakayacora e dua na cakacaka, era na marautaka mera mai veivuke. Mera vakayacora e dua na ka, sa qai soli vei ira e dua na ka ni loloma ena vuku ni nodra mai cakacaka. Dua na gone luve ni yali qo, sa qai leqa ga na tinana, sa qai biu vuli tale ga koya gone yalewa. Sa kerei koya me veimacawa rua me lako mai me mai sasamaki vale. Gusu na iloilo, samaki na rumu, samaki na yasa ni vale. Au raica tale tiko ga Tokatini, ni yaco mai na gauna mera lako mai levu mera mai sarava na vale, me toso tiko me lai yaco yani na ivakatagedegede ni saravanua. O ira sara ga era sa gole tiko mai qo, era sa rawa sara ga ni ra vakayagataki ena veicakacaka lalai era vakayacora. Dua na ka au raica vei ira na wekada era vatu vaqo, era vakayacora vinaka na nodra itavi. Era samaka vinaka na ka era cakava. Dua na wekaqu mai teitei tiko na no. Mai tei koya voleka ni 150 na buki ni dalo. Ia na yaqona sa ra bula tu sa vula ciwa, sa qai mai tea na dalo, na tavioka, ena kedra maliwa, e? E dua na ka ni veivakauqeti levu vei ira. Au raica tale ga ni ra taleitaka na lewe ni koro ena nodra gole tiko mai o ira na tuvaki ca tu vaya na nodra ivakarau ni bula meda dau vukei ira, e? Vinaka, vinaka vakalevu sara Lavo. Ia na vu ni nodaru veitalanoa nikua, e gole tiko ena kena sa tara na vale, sa toso sara na teitei, na ituvatuva cava e sa biu tiko ena vuku ni ulutaga oqo ni saravanua, e? Sa na tekivutaki me vakaicili, mera mai vakaicili na vulagi ena noda itikotiko. Sa yacana tiko qo na Namosi Mountain Lodge. Rawa ni o vakamacala mada kina se e digitaki vakacava na yaca qo, kei na tekivutaki ni vakasama mera sa gole mai na vulagi, o keda na iTaukei Viti kei ira tale ga na saravanua mai valagi, mera mai vakaitikotiko ena nodatou farm mai Gasaudrawa. Vinaka vakalevu, Doctor T. Au raica tiko ga na gauna mai tekivu tara kina na nodatou vale na 2018. Na kena mai qaravi vakavinaka, mai vakacavari, boro vakavinaka, samaki na yasa ni vale, sa tekivu lako mai na teitei. Au sa qai dau vakau tiko yani na itaba me, mo vaka me veivakauqeti vei ira na wekada. Vaka ga na nomuni taro e liu ya, o ira na wekada era tu mai vavalagi. Ena vuku ga ni taba ya na levu ni vakasama o ni vakauta tiko mai na wekada, e kauta mai e dua na rai vou. We've invested a good sum of money ena noda tara vale. Na tara vale ya e sega ni lai tu e Suva se na vanua vakoro vavalagi. Na vale ya era na vakayagataki tu mera mai rede kina so na wekada. Sa vaka Suva me yaco na ua. Dua na ka na so na rede sa tu. Dua na rumu ni moce. Lavo, vaka sa lutu sobu na nomu volume. Ia. Check-taka nomu volume. Ia na, au kaya tiko ga na kena sau levu na rede vei ira na wekada era tu ga na taudaku ena koro vakavavalagi. Io, mai Namosi au sa raica tiko na kena tara cake na vale, na levu ni tamata era sa gole yani mera lai sarasara. Au sa mani vakasamataka gona me kevaka era ni vakalevutaki na vale na gauna tou sega ni tiko kina mai na koro. O so era na vinakata mera kerea na vale mera lai tiko kina. Mera gade yani, o sa tete sara sa so na koronivuli. Sa ra vinakata mera lai vakacili yani vale. Na koya sa qai lako kina na vakanananu ya. Meu sa, au kerekere mada mo raica mada e rawa beka ni tara so na bure. So na container sa tiko mai vale qo, o lai volia mai vakarawarawa vua dua na kabani, lako mai me dabe, sa qai repair-taki vakavinaka, boro vakavinaka. Na levu na kena ivukivuki da na lako online, da na raica kina na little, na tiny homes, e? E yavutaki mai qo na vakasama ni bula rawarawa. O koya na container qo, na 20 mada ga na fute, e rawa ni mai caka me dua se rua na rumu ni moce. Ni ra qai takoso tiko mai na wekada na yasa ni vale, sa ra mai taro tiko. E rawa ni keimami vakacegu ke, dua ga na bogi oti ya keimami toso sara tiko. Lako cake, lako sobu, ni toka voleka se na gaunisala. Au sa qai vakasamataka me vakayacani kina na yaca qo na lodge. Baleta na lodging place, na vanua era dau lai vakacegu kina na vulagi, e? Ni ra taubale mai vakayawa, se ra draiva mai, se ra sarasara mai, me sa mai yaco i vale. E toka kina qo dua na irairai ni toka kina na vatu, toka kina na veikau, tiko dua na bati ni wai levu, qai drokadroka savasava vinaka. O koya na vuna ni ra dau lako mai na vulagi, era dau mai cegu kea, era tekivu na dua na tamani veitaba levu. So ra qai draiva tiko ga mai, vakamalo tiko ga mai na lori, sa ra taura nodra itaba, sa ra record-taka sara nodra video. So na tadrua ni vanua ya mai Namosi koro, me lai voleka sara na tikotiko ni matanitu mai Dada. Ia, na vanua e loma ya e toka kina na vale. Koya sa mani lako mai kina na vakanananu mai na 2018. Me mai yacova qo na 2022. Me keitou sa cakava kina e dua na vanua ni nodra mai vakacegu kina na vulagi. Koya sa vakatokai kina na yaca ya o ni sa cavuta tiko ya, na Namosi Mountain Lodge. E toka kina qo na vosa qo na Namosi, baleta Namosi ta kila na dua na yasana e vaka e dau sega ni dau raici cake tu na veiyasana i Viti. Ena vuku ni kena bera beka tu na vuli, so ra kaya tu baleta ni da kai colo beka. E sa kena gauna qo me ra kila na wekada ni so na isolisoli talei e tiko va na yasana qo Namosi. Na mountain baleta na ulunivanua, ni o na lai lako na vanua e toka kina tara na vale qo vei kemuni na wekada ni sa ra tiko mai na taba. E ulunivanua wavoki. E 360 na degree, kevaka o cauiritaka na neitou vale, sa tara toka kina na porch, na deck wavoki. O na raica ga na vatu. Rogoca na wai, rogoca tale ga kina na domo ni manumanu. Ko sa vakatokari toka kina na yaca rogorogo vinaka oqo, na Namosi Mountain Lodge. E, se vinaka, vinaka vakalevu Lavo. Rogorogo nako nomu veiwasei tiko mai. Ra vakabula nako tiko mai qo e vica na takona Lavo, ni bula, ni bula nako, bula nako daku Samisoni Waqabuli, eratou sema tiko qo mai California. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, kei na veitokoni tiko mai na veitalanoa nako qoi. Ia, dua tale na vuli a yaco ni noa Lavo. Rawa ni vakamacala mada ena vuku ni ulutaga qo ni vuli, vei ira na digitaki mai ena mosi koro vaka tale ga kina ena Vunibau kei Vuniasitu. Na vuli cava beka qo? Oqo na vuli ni na kena nodratou gadreva tiko na BirdLife of Fiji me mai kunei ena mosi eso na manumanu. Eda kaya beka na vosa vakaperitania na endemic to Fiji, and they are also in the endangered list, e? Kena ibalebale na kena ririkotaki ni manumanu qo ena yali vakadua, into extinction, e? Na kena vosavosa ni kevaka e sega ni kune na manumanu qo, e sa na tu ga na kena itaba, sa da na rogoca tu ga na domona, ena yali kina vakadua. Na vula ni December, e a gole mai vale e ratou le tolu na wekada. Dua na turaga ni Niusiladi, e professor tiko ena University of Colorado mai Amerika. Vata kei dua na wekada kila levu na vuniwai ni manumanu se na bird scientist. E turaga ni Nadaloi, na mataqali o Nadaloi, ena koro vakaturaga o Nadakoni. E ratou qarava tiko ratou na vanua vakatabui qo na Sovi Basin. E lako mai o koya vata kei dua na marama o Sabeta. E ratou mai vaqara tiko qo dua na manumanu, na pink bill, na pink bill, e lai tini tiko na yacana me vaka tiko e dua na kula, na finch, na parrot finch, parrot finch. So, malo, malo Elisabeta, sarasara tiko mai qo Elisabeta. Isa, ni bula vinaka, malo noqu weka. So na pink bill parrot finch. E qo e dua na manumanu tou vaqara. Tou mai gole sara yani vale ena vuku ni nona veikilai na marama qo o Sabeta. E kaya sara vei rau na turaga qo, tou lako mada dua na vale e tiko mai, raica na ulunivanua ko e duri tu mai ya. Na ira e tiko kina na vale qo. Eratou mani gole sara mai, eratou kidacala ni tiko kina na noqu lewe ni vale. E tiko i vale, ratou mai sota, ratou veimarautaki. Ratou mai raica na turaga qo na vanua e toka kina, da kaya beka vakaperitania na location, e? Na vanua e dabe toka kina na vale qo. Ni vakawavolita na ulunivanua. Na veilevu na veiulunivanua qo, era sa tu vinaka kina na kau sa bera ni musu. Ni keimami na wekada mai Namosi, e keimami teitei ga na vanua bucabuca. Ko na veiulunivanua vata ya, ena cei keitou na koca na vatu. Ke sa biu tu mada ga na ulunivanua vata kei na veikau, me sa nodra tu mada ga na manumanu. O koya na rua na manumanu qo ratou lakova tiko mai o ratou na wekada qo. Mai na bird scientist qo, Professor Paddy Ryan. Eratou sa qai vakabauta o ratou ni na vanua ya e tiko kina e rua na manumanu qo, me da rogoca mai na ka da vakarorogo tiko mai. Dua qo na manu kalou. Io. Na manu kalou e kune ga mai vua na dua na veikau mai Monasavu. E kunea kina qo o Vilikesa, vakabauta na karua na yacana beka o Matabalavu, dau cala beka. Masi Balavu. Masi Balavu. Ni vosoti au na wekaqu Vilikesa. Ratou mai vinakata tiko ya na manumanu qo na long-legged warbler. Ia, na manu kalou. Vata kei na kena ikarua, koya sa bera vakadua na laurai, na kulawai. Kulawai vaka na kula. E drokadroka light green, e? E drokadroka, sega ni drokadroka kata. Drokadroka rarama na kena irairai. E balavu na buina, e dua na roka damudamu, e tiko sara na sovusovu ni buina sara e bula. Vata kei na sere na kena domona qo, e damudamu. Na kulawai vakabauti ni sa tiko beka vua na vanua na loma ni colo. O koya na vuli lako na noa, lako mai kina o Vilikesa. Rau lako vata mai kina na nona cauravou, me ratou mai vakavulici eratou lewe va na cauravou, me ratou mai rogoca kina na domo ni manumanu qo. Na manu kalou. Sa qai mai katoni kina na manumanu qo kei na vica tale na manumanu eratou vakabauti ni kune tiko ena mosi. Ko na drau lako me ratou mai na veiwekani ena vula o December. Sa mai na kerekere turu kina turaga o Professor Ryan me sa dua na bird watch station na nodatou itikotiko mai na mosi. Koya e dua na ka ni marau levu ni oti toka ga qo e vica na macawa sa lesu cake tale mai o Vilikesa. Ratou mai dabe nono vata kei iratou na cauravou, keitou dabe vata i vale me vakayacori kina dua na katalau vinaka. Sega ni keitou lako i veikau. Sa katona ratou mai o Vilikesa kei na nona cauravou na domo ni manumanu kece qo. Na kete dromo, na manu kalou, na buneko, na kikau, na kiro, na, e qo sa cavuta tiko mada ga na manumanu qo. Qo na vuli mada ga, keda kila tu ga na manumanu na bulbul, vata kei na maina. Koya ga na manumanu da kila tu. Ni gauna sa qai mai vakatagitaki kina na domo ni manumanu qo. Vei au mada ga na nona, na noqu levu ni marau. Baleta na manumanu qo, ni da susu cake mai na koro, da lako i veikau na lai vakaroro, se na lai keli uvi ni veikau, se da lako na lai kili rourou, kini rourou, se na cabuka, eda sa dau rogoca tu na domo ni manumanu kece qo. E ka ni kurabui ni veika dau Vilikesa na ratou tukuna na cauravou qo. Na manumanu qo keimami dau rogoca e veikau. Ko na kena talai yani ratou sa katona sara na domo ni manumanu kece qo va na nodratou talevoni. Me ratou qai kauta na loma ni macawa rua mai qo, me ratou qai lako veikau, me ratou vakatagitaka na domo ni manumanu qo. Kila na kila ka sa tu vei ira na wekada na gauna nikua. Mai na koro sa tu kina na Bluetooth, coba vata kei na dua na speaker. Koro dua na boombox, koro dau rogo sara tu kina bumba, bumba, bumba. Ia. Koya me charge ga na sound box ya, connect na Bluetooth vata kei na talevoni. Ratou lako ni veikau, ratou vakatagitaka sara na domo ni manumanu qo. E dua na ka ni vuli keitou vulica vei Vilikesa. Ni so na manumanu qo sa tiko ga na nodra yalava, territory, e? Ni lako mai dua na vulagi, o ira na cemuria. Ia ko ratou sara ga na manumanu qo ni lai vakatagitaki na domo ya, na vanua cava eratou vuni tiko kina ratou na lako mai. So na gauna e laurai kina na manumanu, na rogo mai na domona, me ratou vakarau, me ratou saga, me ratou tabaka. Na gauna ga eratou na tabaka kina, sa rawa sara me kilai ni manumanu qo ratou tiko ina vanua qo. Nikua keitou mai veitalanoa tiko kei Professor Ryan, e tiko beka mai Niusiladi. Keitou mai veitalanoa tiko online, o na wekaqu o Vilikesa, o Sabete vakarogo tiko mai qo, malo, malo. Vata kei Professor Ryan, sa taleitaka sara o koya na vuli sa vakayacori na noa. Kena ibalebale kevaka sa laurai rawa kina na manumanu qo, na vo ni 26 tale na manumanu e tiko voleka kece ga na vanua na itikotiko ya mai na koro. Kena ibalebale sa rawa vei ira na wekada me tauyavu tiko i kea e dua na bird sanctuary me kakua ni musu na kau. Vata kei na nodra sa lako mai na wekada na veiyasai vuravura me ra sa mai sarava na manumanu ena vanua vakaturaga o Nabukebuke ena mosi. Sa rawa sara ga ni vurevure ni cakacaka kei na ilavo vei ira taukei ni qele ena koro vakaturaga o Namosi kei na koro o Nabonibau. Isa. Vinaka, vinaka vakalevu Lavo. Qo vakaraitaka toka na manumanu, na manu kalou. E droinitaka o Dick Watling. Rawa ni o ni sarava mai na kena screen na manu kalou. Io, sa laurai sara toka ga qo. Ni sa kalougata ni o ni sa lai rogoca mai na tagi ni manumanu, e? Na cava mada na bibi ni nomudou vuli ena noa, ena nomuni dabe tiko vata kei Vilikesa Masibalavu kei na nona cauravou, kei ratou na cauravou ni Namosi kei na Vunibau. kei Vunesi tu, na bibi ni noda kila tale na kila ka makawa ni noda manumanu vuka. E dua na ka qo, e Doctor Tarisi, vata kei kemuni na wekada ni vakarorogo tiko mai, ni bula. O kemuni na sema tiko mai na veitalanoa qo na yakavi nikua. E dua na ka qo, o keda dau vakawaletaka na isolisoli soli vei keda na Kalou, e? Vata kei na vuku, na nodra vuku na qase. Eda qai, ia na vuna sa caka kina vakaveitalia na veivakatorocaketaki e lako mai qo. Eda sa sega ni kauwaitaka kina na nodra bula na veika bula tale e bulia na Kalou, e, na kau, na wai, na ika tiko e wai, vata kei na manumanu ni vanua. Koya sa dredre kina ni kune manumanu qo. Era sa lako ira vana vanua e se bera ni vakacacani. Vei na ka ni kalougata kina na vanua qo i Namosi. E levu na veiulunivanua ya, na vanua sara ga era na lai maroroi tu kina se era na lai bula kina. Ia dua na ka e talei kina na veitalanoa nanoa. Na domo ni manumanu kece me vakatagitaka tiko na wekada qo Vilatesa. E keimami kila vinaka tu ga mai na koro. Ni tagi na qilu, ka mo da coro na qilu ya. Ka sara mo Vilatesa, donu. Se na kiro. Se na kikau. Se na sovo ni veikau, sovo ni veikau, keimami kila vinaka tu na koro. O koya na mata ni manumanu e tagi na bogi levu, na veimama ni 4 se na 5 na kaloko na mataka lailai, koya e vakayadra mai o koya. Sa dina. Vata ya na nona kodro tu ko loma ni veikau. E tukuna dua na wekaqu ya, koya dau vakasasa vuaka e veikau. Sega ni dau kauta o koya na nona kaloko. Ni sa lai yakavi na vanua, ena waraka tiko ga o koya me rogoca na domo ni sovau. Me tagi o koya, qo ko na sovau ka levu ni veikau, e. Na gauna sa tagi kina o koya na yakavi ya, e koya sega tiko na nona kaloko me raica na gauna. Ia sa tukuni kina vaka sa yakavi na vanua. Lesu tale na koro. Io. Jao gare, dau kaya na wekada na Idia. Sa kena gauna mo lako. Isa. Me vaka na nomuni taro ya, e? Na kena bibi, na noda semata lesu tale. Na, baleta ira na noda qase sega tu vei ira na kaloko. E sega tu vei ira na veika kecekece da sa raica tu na gauna nikua. O ira sema ga vata kei na veika bula, e? Na kau, na ika e wasawasa, vata kei na manumanu vuka. Au vakasamataka tiko ni sa vakarau lako qo na gauna ni cagilaba. Ira na noda qase era sega ni dua na itukutuku ni veitalanoa ni draki e vakau tiko mai Nadi se na noda talevoni vakaoki me da raica kina na uto ni cagilaba levu sa lako tiko mai. O ira raica ga na kau vuata, era raica ga na nodra ivukivuki na manumanu. Se o ira na tiko mai wasawasa, era raica na ika kei na manumanu e weti. Era sa kila o ira na matanicagi sa vakarau veisau. Se vakarau yaco na draki ca. Se yaco tiko na draki ca, vakarau me veisau na draki me draki vinaka. E dua na ka lagilagi na noqu, na vica na manumanu me vakatakitaki ya na domodra ya. E keimami kila vinaka tu mai na koro. Ka toka vaqo o Vilakesa, kemudrau. Na manumanu qo, keitou kila, keitou susu mai na koro. Ia na gauna me vakatagitaki tale ya na domona, ka ko dou tovolea mo dou kila rawa na domo ni manumanu kece qo. Ia au vakabauta dua tale na gauna mai muri, sa na sega ni keitou raica na itaba ni manumanu. Sa na vakatagitaki ga na domo ni manumanu, keitou sa kila na manumanu cava ya. Ia dua na ka e talei na vakatorocaketaki na noda kila ka. O ratou na lewe va ratou sa mai vuli qo, sa tukuni tiko vei ratou, ke dou taura vinaka na vuli qo, ke vinakati e dua na gone me lai raica na manumanu e tiko mai Taveuni, e dua vei kemudou sa na lako. Kevaka e vinakati e dua na manumanu e vakasaqarai tiko mai na colo kei Bua, se na lekutu, na mai Wainunu, na vanua na loma ni colo e se qaqa. E rawa ni dua vei kemudou e lako me lai vaqara na manumanu. Ia na kena lai vaqara na manumanu, sa sega ni kauta tiko nomu vakadau rairai na binoculars, e? Mo raica. O sa rogoca ga na domona. Dua na ka tale. So vei iratou na lala qo, qai ratou lako tiko i veikau, o ratou sa vakatagitaka ga na domodra na manumanu qo. Se kevaka e tagi tiko na qilu, se me kuru tiko na kuluvotu, se me kodro tiko na buneko. Ia, qai ka ga sa kila. Ia so na gauna dau tagi tu na manumanu ya, o keda sega ni semata rawa na manumanu ga me tagi tiko ya. Ia na gauna mai lako mai kina nona vakamacala o koya na kena dau, o vakataki Vilikesa, o Professor Ryan, o sa qai semata kina na manumanu vata kei na kena rorogo. Ia na manumanu qo, Doctor T, ke kune na manu kalou, o ira na veiyasai vuravura era na lako mai na mosi me ra mai raica na vanua tiko kina na manu kalou. So e kau tale mai kina na noda taqomaka na noda vanua, taqomaka na noda iyaubula ena ivurevure tale ga ni lavo vei ira na wekada taukei ni yaubula se taukei ni qele. Sa vinaka, vinaka vakalevu Lavo. Taba toka qo na buneko, totoka dina kena rairai Lavo. Dou veitalanoataka ena noa? Qo dua yacana tiko vakavavalagi na Golden Dove. E, keitou veitalanoataka na noa. Vata kei na dua na manumanu, rairai vinaka na manumanu. So na gauna da sega ni raica rawa, ia ni o rogoca ga na domo o kila o koya tiko kea. Dua tale na manumanu keitou raica ga na coloured fruit dove tale ga, e? Na yacana na kuluvotu. O mada ga na noa, o sa qai kidacala kina ni yacana, ni ka o masu balavu, o Vilikesa. Na yacana qo na kuluvotu, vaqo. Vakacava ko na kuluvotu ko ka brown, ko ra vukavuka tiko, vaqo, rai. O rai ko na kuluvotu qori. Qo na kuluvotu ni Viti qo. Io. Sa qai vakatagitaka o koya na domona, e? Io. Sa totoka dina. E dua na ka mada ga au taleitaka kina ni taura mada ga na vuvale ni kula. Ena vuvale ni kula ni vakayagataki tiko na domodra. E so era, e bi nodra tagi, e so e mamada nodra tagi, e so na kena pitch tiko sara i cake. So ni o sa tekivu mo veidusiitaka na rorogo, o sa rawa ni kila ena vuvale ya, qo na manumanu qo ena vuvale ya. E ka ni vuli, o keda yaga meda vuli tiko ga. Levu na ka eda sega ni kila, e yaga kina na vuli. Eratou lai taleitaka sara na cauravou qo, eratou sa veikauyakataka sara na rorogo ni manumanu. Au kila na loma ni dua se rua na macawa qo, o ratou sa na lako vei na veikau ni vanua vakaturaga na Bukebuke. Me ratou tovolea me ratou lai raica mai kina na vanua cava e rogo mai kina na manumanu qo kei na vanua cava e tiko kina. Me rawa ni qai sama kina, me vakaraitaki vei iratou na taukei ni qele se na taukei ni bula me kila. Qo e dua nomudou iyaubula e tiko ke. Dou maroroya vakavinaka ni tiko kina na manumanu qo. Sa ivurevure sara ga ni gaunisala me ra lako mai kina na wekada, me ra lai raica wale ga na vanua e tiko kina na manumanu vakaturaga qo mai na Bukebuke. E, sa totoka dina, e? Vinaka vakalevu sara Lavo, vakavinavinaka vei Naita Vilikesa ke vakarogo tiko mai. Vinaka vakalevu Elisabeta Waqa, malo dau veikauwaitaki kei na sema tiko ni ulutaga ni veika ni vuli, e. Vakavinavinaka tale ga vei Professor Paddy Ryan, kevaka e sema tiko mai o Professor Paddy, se bera tiko ni lesu i Viti o koya, se tiko wavoki ga qo mai Viti. Ia, da qai raica Lavo, o ira na vulagi qo ra lako tiko mai valagi, me ra lako mai, me ra mai sarava na noda iyaubula, e. Rawa ni dua mada nomu vosa ni veivakayaloqaqataki Lavo vei koya era na vakarorogo tiko mai qoi, ena bibi ni noda kila na noda iyaubula, baleta ni valu vei koya era na manumanu qoi, era noda manumanu, e, ni ra tarogi koya era na gone. Na cava nomu kau, na cava na nomu ilava, na cava na nomu manumanu. E valu vei koya era cavuta sara na manumanu qo me nodra manumanu ni nodra vuvale se na nodra yavutu. Vakamacala mada ia. Io, au raica ga kina ni ira na wekada eda tiko mai vavalagi, levu na luveda ra lai sucu kina, o eda na gaunisala me ra semati ira mai kina ena veika eda kilai tani kina na iTaukei. Ia vei ira na wekada era tiko mai na koro, e dua na gaunisala veita vata kei na, se me da dabe vakaitokatoka me vakavulici vei ira na luveda na veika eda kilai kina, nodra kau, nodra manumanu. O rogoca tiko ni so na yasana i Viti qo sa kau sara tiko me lai vakaraitaki vei ira na yalayala ni kedra qele, na ibulibuli. Eratou na dau veivuke vakalevu kina, vakabauta na tabana iTaukei na TLTB, se ratou na tabana ni veitarogi vanua, me da kila na levu ni wekada era tiko na vola ni kawa bula, eda semati keda ena noda iyaubula. Qai dua na ka au marautaka na mai vakamacalataka o Vilikesa, ni o ira na ilawalawa era lako tiko mai qo na sara manumanu, o ira na itabaqase, levu vei ira era sa vakacegu. Na gauna era vakacegu kina e tu vata kei na nodra ilavo ni vakacegu. Era qai dau taleitaka me ra lako mai na vanua oqo vakataki Viti. Baleta ni da tamata dau veikauwaitaki na kai Viti. Era kila tale ga ni levu na noda qele e sa taukeni tu vakaivusa, vakamataqali. Ena doudou tale ga vei ira me ra lako mai na veivanua vaqo, me ra mai sarava na veimataqali manumanu vaqo ni tu na nodra isoqosoqo. O koya e vakamacalataka o koya. Ka koya na gauna ga sa laurai kina e dua na vanua ni tiko kina na manu kalou, sa samaki sara vakavinaka na kena gaunisala. O ira kece na wekada era na lako tiko mai kea, era sa lako tiko mai me ra mai sarasara. Ko ka tiko gona ya, sa ivurevure sara ga ni nodra cakacaka kei na nodra, sega wale ga ni cakacaka me ra rawata kina na ka, me ra taqomaki tale ga kina na iyaubula, e? Ia, koya e duatani tiko kina na mataqali saravanua vaqo na Birdwatch, e? Era sega ni balavu na nodra mai tiko, era mai tiko beka ga e dua na siga. So vei ira na donui beka mai na mataka lailai, na gauna era kana kina na manumanu mataka lailai, qai vakasigalevu sara lesu tale. So ra dau lako mai ra mai moce, me ra waraka ni ra moce na yakavi na manumanu, so ra manumanu ra lako mai. kei na mataka e tarava. Oti ga sa na gole. E vaka sara tiko ga, au vakabauta na yabaki sa oti, e vica na lori era lako cake tiko kina na koro na rental car. Era vodo vakaioio tiko kina na wekada na kai valagi. Sa toka vata na nodra vakadua rairai, era dau mai kele tu na tadra ni gaunisala mai na Bukavesi me yaco sara ina koro. Dau kele, au dau taroga e vica. A cava mada ni mai cakava tiko ke? Tukuna o koya, keitou mai vaqara tiko na manumanu qo. Ia keda na manumanu qo era sega ni da via kauaitaka tu, da taroga dua na vata, laurai dua na beka, lau viri tu mada na beka. E vaka tu ya, sivia na kolo beka, e lavo? Io. Sivia na kolo beka. Na kolo beka, na ka kece kece ga da raica, da raica me saga me da toboka, me lau viri, me lau kana. E sega tale balebale ni tiko vei keda na kana vakaca. E sa noda itovo tu ga o keda ya, e? Io, ni ra lako tale mai o ira na mataqali qo, sa da qai raica kina. Sega ni dodonu me lau viri na beka. Sega ni dodonu mo vakamatea vakalialia na manumanu qo se na manumanu ya. Io. Baleta na kena nodra vakabulai tiko ena rawa vei ira na wekada me ra lako mai me ra mai raica. Io, dua tale ga na makete au raica tiko qo, Doctor T. Tiko qo ratou na Mareqeti Viti. Mareqeti Viti tiko na nodra isoqosoqo ni dau vaqara manumanu na veikoronivuli. Kila sa levu sara tiko, ra wani tiko na lewe ni tiko na kalavo ya. Tiko tale ga ratou na WWF, na veivuke vakailavo. Era na ratou veivuke mai na vanua sa kune kina na manumanu sa sega ni kune tu vaqo. Me ra ni ratou vakailavotaka na kena caka na kena gaunisala, na kena lai vakabaitaka vinaka na vanua ya, na nodra vakavulica na taukei ni vanua me kakua ni musu kina na kau, me ra ni tiko ga vakadua kina na manumanu ya, e? Au vakabauta ni tiko tale ga na nodra soqosoqo e levu na koronivuli qo, e rawata me ra kauta vakayauyau ena gonevuli, ena gone sereki, me ra lai sara. Ni ra sa kila ga sa tiko dua na bird sanctuary mai Taveuni, se sa tiko e dua mai Kadavu, se sa tiko e dua mai Nadakuni, qo sa lai tauyavu e Namosi. Era sa na raica sara ga na gaunisala me ra veitaratara yani, me ra lai raici ira na lewe ni koro na taukei ni qele, me ra lai kerekere tale ga vei ira na kena ivalavala vakavanua, me ra lai sarava na nodra iyaubula era taukena. E, sa vinaka, vinaka vakalevu sara Lavo. Vakacava vei koro na vakarorogo tiko mai qoi, era via bau ya me ra vakasarasara e Namosi. Se sarasara, se me ra lai vakatikotiko, se me ra lai moce ena Namosi Mountain Lodge, se me ra vakasarasara ena Gasaudrau Farm. Gaunisala cava e rawa ni ra veitaratara mai ia? Isa, au vakavinavinaka vakalevu Doctor T na taro qori. E tiko na neitou ituvatuva me sa na dola na February qo. E rua tiko na kena iwasewase, dua na day trip, kena ibalebale au lako yani na mataka lailai ena koro, o na lai, kevaka eratou yalovinaka na turaga ni Nabukebuke, o na lai sevusevu ena koro, caka na veivakamarautaki, sa qai kilai na vanua cava o ni via gole kina, ke ni gole veikau, se o ni lai veisara manumanu, se o ni lai veiraici sara ga na iteitei. Se o ni vinakata sara ga mo ni sarasara wavoki mo ni raica na rairai ni vinaka ni vanua oqo e Namosi. E rawa ni taubale cake gaunisala, ena gadrevi me vaqarai na ose, ke so era via vodo ose, me ra lako kina, ena qai toso tiko vakamalua, Doctor T, e sa na qai tara vakamalua tiko na bure. E so na gauna o ira na wekada era mai na koro era kila, era so era sa vakatataro tiko mai. Na ka o via cakava tiko qori, dodonu mo mai vakaraitaka vua na mataqali. Dodonu me ra kila na koro. Ia na kena gaunisala dodonu. Ia au sa saga tiko qo dua na kena gaunisala me au sa lai vakaraitaka vei iratou na iliuliu ni koro ena koro Namosi. Au sa lai vakaraitaka tale ga vei koya na iliuliu ni koro ena koro Vunibau, me ratou dabe vata vakamataqali vei ira na taukei ni qele ena koro ya. Me rawa ni ra veitalanoa, ke ra vinakata e dua na nodra lomatarotaro, au rawa ni gole yani mo lai dabe vata kei ira mo sauma na nodra taro. Kila ena levu na wekada so era sega ni yalovata, so na mataqali ulutaga vaqo. Ia au nuitaka tiko me na lai dabe me yaco na veitalanoa, me ra vakararamataki eso na wekada, era qai raica na levu ni dredre eda sotava tu ena koro. Qo e rawa ni dua na kena iwali. Vaka e dua na ka eda sotava tiko na dredre mai na koro, na nodra sega ni taleitaka tiko na taukei ni yaubula me lai keli na Coppermine e Waisoni. Era kila vinaka tu na wekada na veiviti taucoko qo. Dua na isoqosoqo e tu mai na koro, na tikina o Namosi Land Owners Committee. Ena nodratou valataka me kakua ni vakacacana na yaubula kei na bokobuke. Dua na ka na qo ratou kei na noqu taleitaka na veika e vakayacori ya, e? Ia na qai lako mai na ulutaga qo, na kena taqomaki na manumanu, na kena taqomaki na kau, na kena laurai me vakalesui tale mai na ika e kilai kina o Viti. Qo sa ra biu tu qo so na ika rerevaki na noda uciwai. Era sa vakayalia tiko kina na ika makawa e dau kilai na ura, na vo, na beli, na duna. Gauna sa ra lako mai kina so na mataqali ni ika vo oqo, sa ra mai vakayalia kina so na ika makawa e tu ena noda veiuciwai. Gauna veika era taleitaka na wekada na saravanua me ra mai raica. Ia, ena vuku ni nodratou gumatua na wekada oqo, sa mai yali na matanitu sa oti, sa bera ga ni keli rawa na mosi. A dua na ka au vakavinavinakataka, de dua beka na saravanua oqo, na nodra mai raica na nodra iyau, na noda iyau o ira na wekada era vulagi mai e Viti locally, vata kei ira mai vavalagi internationally, e rawa ni dua na ivurevure ni veivakararamataki. O na cavuta tiko ga na vosa qo na veivakararamataki. So na gauna e veitalanoataki lako mai saravanua, keda sa veitalanoataka ga na ilavo. Paisa, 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 na ilavo. Io. Na ilavo na itinitini ni noda veitalanoa. Vaka eda yalovata, eda cakacaka vata, eda maroroya na veivakalougatataki qo era lako mai na wekada qo, era kauta mai na ka eda gadreva. Na ogaoga tu ena noda veikorokoro qo, Doctor T. Io. Na neitou koro mada ga e Namasokoro, sa tu na ogaoga ni vanua, tu na soli ni yasana, tu na soli ni koro. Sa qai curu mai na lotu na ka eratou vinakata. Sa ra qai lako mai vakaioio na wekada na veimatanitu. Era sega ni sureti, era cabe ga mai. Era sasaga na wekada me ra teitei, me ra tei yaqona. Na ka kecekece qo ni ratou lai volitaka na yaqona, lewa toka mai na veni yaqona, ratou na kai jero totogori mai na vua. Ka ratou sa lutu qo me 25 na dola na dua na kilo. Eda cakava vakacava? Ia au raica tiko kina ni qo e rawa ni dua na kena iwali me vakamamadataka na noda icolacola, right? Na nodra lako mai na wekada era vulagi, era via mai vakacegu, era lako mai na noda vanua qo i Viti, vata kei ira lako tiko mai vavalagi. Ni vosota ke balavu noqu vakamacala, Doctor T. Au vakanananu sara vei iratou na tiko mai Navua, ratou na turaga vasu, e. Eratou lewa tu na veni ni yaqona, eratou warai vakadua ni kila na tei yaqona. Te vakacava, Lavo? Warai vakadua ni ratou mai cuke e dua na buki. Ia, e dua na veivakararawataki levu e yaco tiko vei keda na taukei ni iyaubula, e noda na qele da tea na yaqona. Va na yabaki nomu qarava, ko qai lewa na kena isau. E caka tiko vakacava? Ko sa kaya tiko vei au na wekada na koro, o rawa ni o volia na yaqona, mo tukia na yaqona me vakau i vavalagi, o vaqo e rawa. Ia, na vuna era rawata kina na wekada na Idia, ni tiko vei ira na makala. Ni tiko vei ira qo na ilavo, e? Tu na nodra ivutu na yaqona, tu na vanua e maroroi kina na yaqona, sa ra qai stokataka tu na nodra stok, sa ra qai lewa tu ira na kena isau. Ia. Ko na kaya ko e berabera tiko kina vakalevu o keda, e? Keda tu titi ga me cava tu. Io, kaya tiko vei ira na wekada mai na koro, de lakolako, dua na gauna nodra na sogota na yaqona me ra kua ni mai volia na kai Idia. Me sogo, Lavo, sogo. Sogo. Process taka ga me tou sa lewa na sino. Baleta au rogoca tiko o ratou na wekada tou mai Labasa, o ratou sega ni veisau vakadua na sino yaqona. E dua tu ga. Ia o ratou na vosa qo ratou bini tiko i Navua. Au kila ratou vosa beka na koro gone au. Sa so na lala sa vakamosi ga vavoka. Isa. E vaka tiko ya. Qai ratou dau kila ratou vaka na siga ni sucu se na gauna ni vuli, eda vinakata kina na ilavo. O, ratou vakalutu, vakalutu, vakalutu kabani. Qarava tiko e yabaki vitu. Sa balavu vinaka na kena waka. Ena viavia 70 na dola dua na kilo. So na gauna lako ni koya 7 na dola na lewena, 27 na dola na waka. Sa bau vakatubu rawa sara ga. Se vaka. Dina sara ga, Lavo. E kaka, e kaka. Io, e baleta ni da ogaoga na teitei. Qai ratou vakalewa tiko ratou Pratap kei ratou o Siu e Navua. Pravin Kava. Isa. Lavo Pravin, e? Io, vinaka vakalevu Lavo na mai veiwasei tiko nikua, rogorogo nako na veiwasei, kei na noda soli vei, nomu soli vakasama tiko mai vei keimami. Dua tale na ka o na kwate mo wasa ena veivakauqeti ni vakayagataki ni qele kei na noda yaubula. Au via vinakata ga meu vakadreti keda ga na itaukei ni qele ena noda veikorokoro, na noda dolavi keda, e? Meda dau solia na ka tu vei keda. Vakabibi kevaka era lako mai na wekada ra vulagi. Na noa duri tu i vale na noa, rau lako mai rua na wekada vakacakacaka na Rotary Club. Ka koya keitou sa dau takoso vakalevu i ke. Keitou raica ni sa tara tiko na vale. Keitou raica tale ga ni sa tu na container. E rawa ni keitou mai moce ke na bogi nikua. E ka koya e dua na ka au raica tiko qo ena mosi qo, sega tu na vanua, dua na vanua me ra mai moce kina na vulagi. vaka e dua na lodging area. Ka koya, keitou rawa ni mai sauma, keitou moce mataka lailai ga keitou lako. Au raica tiko kina ni kena sa tara qo na vale mai Gasaudrau Farm, sa sega ni rauti keda taudua. Se o keda lewe ni koro. Sa da vakalevutaka me da nanumi ira tiko na lakata, e? Vei ira ga na wekada da vakarorogo tiko mai. So na gauna e dau sega ni dau ciqoma na veisau. Eda kila tiko na bula tiko na vuravura qo na veisau e dodonu me tiki tiko na noda tu. Io. Kevaka eda sega ni ciqoma na veisau, ena dredre me da rawata e levu na ka. Vakabibi na noda iyaubula, kevaka eda dabe me da tuvana vinaka e dua na kena ituvatuva, e rawa ni kauta mai vei keda na vakacegu. E dua na gaunisala qo na saravanua, da kila na saravanua e tokona vakalevu na matanitu. Baleta na vurevure ni lavo levu e rawata tiko na matanivanua na matanitu na saravanua. Au vakabauta na vica na itukutuku e lako tiko mai na vula sa oti, na macawa sa oti, na nodra kacivaka tiko na wiliwili saravanua levu duadua e bau lako mai Viti ena vula ni December. Ni vakatautauvatataki ni kena gauna se bera ni caka kina na soqosoqo se na lockdown. Da qai raica na levu ni wekada era gole tiko mai. Era gole tiko mai, era mai lako i baravi, sa ra gole sara tiko yani qo na loma ni colo. Ni noda loma ni colo, na wekada na loma ni colo kei Viti Levu se Vanua Levu, e so na vanua rairai vinaka me vaka na neitou vanua na turaga ni loma. Ai, sa vinaka, vinaka vakalevu sara Lavo. Veivakauqeti sara ga, au kila ni ratou vakarorogo tale tiko ga qo so na wekadatou mai Nadroga, Navosa, valu tale ga na wekadatou mai Ra, ratou tale ga na yasana o Ba, era vakarorogo tiko mai qo, era vakanakonako tiko na ulutaga ni veivakauqeti e daru mai veitalanoa nikua, na bibi ni noda rai vakarabailevu, e. Me vaka na dua na laqo au kaya tiko mai Lavo, na vosa, na laqo na veisau. Na noda ciqoma na veisau. Vosa tale mada ni veivakayaloqaqataki Lavo ena ulutaga ni veisau. Na veisau e yaco tiko na noda bula taucoko, e? Na noda bula e lekaleka wale ga. Dua na gauna se ratou bula tiko ratou na nomudou itubutubu. Dua tale na gauna se ratou bula tiko ratou beka na tukamudou Lavo. Sa yaco mai qo na veisau vei kemudou na itubutubu na gauna nikua. Vakacava ko ra na takona Lavo ko ra bera tiko mai? Laqo tale mada ia. Vinaka, Doctor T. Na vosa oqo na veisau, e levu na wekada era taukei ni yaubula, era sega ni vinakata na veisau. Oqo na ka oqo eda na raica ena vakadredretaka na noda sasaga meda toso e dua na itikotiko. Au vakadinadinataka na itikotiko mai na bukabuka na mosi koro. Io. Dua na ka oqo da dau veitalanoataka na vuli, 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 vuli. Ia, dua na ka na wiliwili ni gone vinaka e tiko mada ga na neitou mataqali se na neitou koro. Era gone vuli vinaka. Levu era tiko mai vavalagi. Levu era qarava tu levu na itutu levu ni matanitu. Ia, na vuli ya kena ibalebale era sa vakarautaki ira me ra ciqoma na veisau. E a wale ga e dua na ka na noqu vosa vakadre vei keda na wekada, e dau dredre tu ni veisau na noda rai. Meda saga meda vuli. E so ra kaya, vakacava mo lai vuli tale na koronivuli levu? Sega, sega ni lai vuli tale dua na koronivuli levu. Me ciqoma ga na veika ena lako mai, e sega ni matau vei keda. Mai na koro, e dua na gone e kaci tale laivi au. E vinakata o koya me lai vakaduria e dua na duru nei Digicel, na Wi-Fi. Me rawarawa vei ira na wekada na nodra veitaratara kei ira na luveda e tiko mai Suva. Ena sau levu ni vodovodo, na levu ni draki ca, kei na nodra saga me ra gole sara mai, me ra mai veitaratara tiko, ra gole tale. E so na wekada e dredre toka na nodra raica ni ka oqo e vinaka. E dua wale ga na kena ivakaraitaki. Lako na kena veidre ena bose vakoro. Lai yaco sara me vaka lai yaco e so na veileti. Ia na gauna sa duri kina na duru ni Wi-Fi oqo, Doctor T, ena koro. O ira kece na wekada ko ra sega ni taleitaka tiko, era sa qai raica tiko na kena vinaka. Au sega ni kaya ni ca na nodra sega ni taleitaka. Na ka ga au kaya tiko ga o au, na noda vakarawarawataki keda me ciqoma na veisau. Qo ra toka ena koro qo ra veitalanoa tiko kei ira na wekada era tiko mai Peritania, so ra tiko mai Australia. So na wekada qo ra lai cakacaka tu na NEC. Ra lai yabaki va i Australia, New Zealand. Voleka na ra veitaratara tu ga qo veisau. Na kena vakarawarawataki na mona livaliva, na kena mai sema na Wi-Fi. Ia na cauravou qo e toka na koro Namosi. O koya tale ga e tu mai vavalagi, e curuma tu na British Army. Voleka ni 20 na yabaki na nona cakacaka. Kauta mai o koya e dua na veisau vou. Qo ra na wekada qo sa ra sega ni qiri. E sa ra download taka ga na kena app, me da kaya beka. Ratou tabaka na nodratou password, ratou biuta na kena ivakasala mai. Sa ratou veitalanoa sara toka iratou na luvena. Sega ni sauma na qiri, e free va na Messenger. So ra veitalanoa sara tu ga na Facebook. Ia na koro, na mosi koro. Qo na vanua koca na vatu. E sega ni lako rawa yani kina e dua na ka. Sa ra veitalanoa tu nikua e vuravura. O ira na wekada ko era e duatani tiko na nodra rai. Sa qai vaka me ra veisau mai vaka mai, ya dua na ka au taleitaka. Ni so na wekada era yalodredre. Kua ni veiba vata kei. Sa bera beka ga ni gauna me yacova na nodra varai, na nodra vakasama. Ni yaga mo veisau, ni ka qo ena vinaka. Ko so sa ra tu sara ga e nodra vale, ni voli ga mai nodra token, volitaka toka na cauravou qo. E 4 na dola mo free wifi me tolu na siga. Ratou lako sara mai na koro mai ra. Ra lako sara tu mai na gone mai Waivaka. Ra lako mai na gone mai Rukunibua. Era gole sara mai na koro me ra mai veitaratara ga kei ira na wekada. Ena nodra mai veitalanoa. Ia e dua mada ga na ivakaraitaki na noda saga meda ciqoma e so na veiveisau lalai. Baleta ni qai lako mai dua na ka levu vaka na saravanua ena loma ni colo sini matau tu vei keda. Meda kila tiko na veisau oqo ena lako mai. So ra kaya tiko me lai ripotetaki vua na tabana oqo, tabana oqo. Na lako yani kina o ratou na kaya tiko mai, veisautaka nomu rai. Ciqoma na ka ena vakarau lako yani. Io. Da raica mada ga oqo. Sega ni koya na yabaki ratou cici toka mai kina na matanitu sa oti. Sa ra vinakata na lewe ni vanua me veisau na matanitu. E cava eda na ciqoma na veisau? E yaga meda ciqoma na veisau. Vinaka Doctor T. E, sa manako, manako. Manako vakalevu Lavo. Eratou vakabula tiko mai qoi, o ratou vica na tavalemu qoi. O Asivina mai Vunidawa kei Luisa Vatia. Vakabula mada vei rau na tavalemu qoi. Lavo, o ratou vakarorogo tiko mai qoi. Qori dua na marama, qori dua na marama vuli vinaka. Koya lai tu i na koro, lai vica na luvena. Me saga tale koya nona degree ni early childhood, rawata. Vakasamataka mada. Lai apply taka dua na scholarship na Waso Aid. Lai rua na yabaki mai Australia me cakava nona master's degree. Veivakavulici tiko qori o koya na University ni ceva ni Pacific. Da raica ya na rarama kei na nodra vinakata eso na wekada me ra ciqoma na veisau. Ia. Ni ciqoma na veisau, na levu na ka ena yaco mai. Dua tale na tavale qori e Sivina mai Vunidawa. Qori dua na marama qori e kilai levu ena buturara ni veivakalivalivataki e Viti kei vuravura. Io. Na bisinisi e qarava toka sa lai cegu, sa cicivaka tiko ga koya oqo na nona bisinisi. Na nodra vukei na wekada, na nodra vakararamataki ena veivakalivalivataki. Io. O rau oqori rau business woman ruarua. Rau marama ni Nabukebuke, mo kaya vei rau, rau levu nomudrau money face. Io. Ia, ya na veisau. Naka. Da kari ya na veisau. Na tavalequ o Luisa oqori, na nodratou ta sa tu mai Australia. Dua na luvena cauravou sa tiko mai Australia. O koya tale ga oqori o rogoca tiko ni sa apply taka me dua na cakacaka me sa lako Australia. O vaqori, kemudou, dou sa dro kece ni Australia, sa qai vakacava na noda qele na koro? Ia vinaka ni ratou tiko mai na koro na nodratou vale vata kei so na gone. Me ratou raica tiko mai na dela ni yavu. So na ka kecekece ya e kauta mai na veisau, na veisau vinaka. Au vakabula sara tiko yani vei rau na tavalequ qori. Au loloma tiko yani vua na nodrau dui vuvale, Doctor T. Sa vinaka, vinaka vakalevu. Vakabula tale tiko ga mai qo Aunty Lidia Cokanawai, nomu tavale mai Narukunibua. Manako, manako vakalevu kemudou na karuaqu, nako vakalevu na vakabula tiko mai. Sema tiko na vuvale na gole nikua Lavo. Lelevu sara ratou na wekadatou mai Nabukebuke ratou sema tiko mai qoi. Isa, au vakabula vaka tiko ga vei ratou. Au kere veivosoti, levu na gauna e vola na koya vei au mada ga au cakava tiko mai na koro. E so na wekada sega ni ciqoma rawa. E so ra vinakata me caka na veivosaki. Au qai raica so na gauna ni dau caka na veivosaki, dau lai vakayalolailaitaki keda tale. Ni da rogoca e so na veivosaki, tau tu so na vosa e sega ni vakasamataki vakavinaka, e vakayalolailaitaki ira na via toso tiko, e. O yau e dua oqo, e dua na ka noqu vinakata na toso. Me tou raica tiko ni na caka na saravanua oqo, ena levu na ka vinaka ena lako yani vei ira na wekada. Vakasamataka tiko mada ga oqo, Doctor T. O ira na marama ni Nabukebuke oqo, era veitara tiko dua na hall e koronivuli. Hall ni lotu. Io. Na kena isau vakailavo e voleka tiko ena 100 na udolu. Sa ra qai veitalanoa tiko na marama. E kau mai vei na ilavo oqo? Sa tiko na ka e vinakata na koro. Sa tiko na ka e vinakata na koronivuli. Sa tiko na icolacola nodra vuli na gone, na veika vakamatanitu. Sa qai lako mai na lotu. Ena icolacola kece yaga me ra cola kece. Ia sa rui bibi. Au kaya tiko vei so na wekada ena koro. Qori ni dua na gaunisala e vakarawarawataki kina. Toka dua na sara vanua qori mai Waivaka, o ratou na domoika. Dua na marama ni Nadakuni e qarava tiko. Eratou sa raica toka na mataqali se na yavusa o Nadakuni, na kena vinaka. Ena koro Waivaka. So na gauna sa levu na sara vanua sa ratou vakailavo tale ga na koro Vuniyasito. So na gauna ratou vakailavo tale ga na koro Rukuniboa. Era dau lako yani sara vanua me ra lai qaravi na koro. E so na ka ya vei keda e dredre, vei keda na veisau. E dredre me da raica vakatotolo ya. Io, ira na wekada ko era sega ni taleitaka tiko na veisau, me da dau ciqomi ira. Ena qai yaco mai na gauna era na qai ciqoma tale ga na veika yaco mai. Vei keda eda cakacaka tiko, cakacaka tiko ga. So na gauna kua ni levu noda vosa, kua ni levu noda veiba. Au levu vei ira na wekada mai Namosi era vosataki au. So ra lako yani ra lai kaya vei au, o cei kaya vei iko mo cakava na ka qo? Iko tamata veiveleti, sega ni dodonu mo cakava na ka qo. Au sega vakadua niu sauma na vosa ya. Au yalomalumalumu, au cakava tiko ga na ka au cakava tiko. Ia qori sa na vakarau dola sara vanua qo na vula February na vula mai qo. Au kila na tubu cake vakalailai na wekada era vinakata me ra coqa. Au ciqoma na coqa. Au ciqoma na veiba, au ciqoma na veileti, au na sega ni sauma. Au kila na yaco mai na gauna ena qai veisau ga na nodra rai. Ya ga noqu, dua noqu vosa ni vakadre. Au vakabauta ena vakayaloqaqa tiko e levu na wekada era tiko ena ituvaki vata ga au sotava tiko. Io, kila dua na gauna e muri era na qai raica na kena vinaka. Sa vinaka vakalevu Lavo. Me vaka na nomu cavuti iratou tiko mai na wekadatou mai, eratou na domoika, mai Waivaka, o Tinai Maria, o Matelita. Totoka vakaoti na veiqaravi e yaco tiko mai Waivaka vei iratou na saravanua era lai sarava tiko na Savu, e. Dua mada nomu laqua na nomudou sa mai veilaquaki tiko na veiwekani qoi. Ratou na nomu koro ni vasu mai Waivaka, vaka tale na ia o daku Den, mai na Namosi Eco Retreat mai Navunikabi. Rawa ni dua mada nomu laqua ena ituvatuva sa tiko qo e matadatou ena cakacaka vata me dua na cluster ni saravanua mai vei iratou o Den, na Namosi Eco Retreat, kedatou ena Namosi Mountain Lodge, e Gasaudrau vata kei iratou na wekadatou mai Waivaka. Laqua mada ia. E dina sara, au vakabauta na vanua ni saravanua qo mo kaya beka na corridor me cici mai Waivaka na yatu ulunivanua ya. Vei keda eda se bera ni lesu mai Namosi, kevaka o na gole cake na basi, dau lako cake sara i na otioti ni koro ni yasana Namosi mai na Raiyawa. Ni o sa tekivu yaco yani Waivaka, o sa raica na yatu ulunivanua qo ni sa gole cake. Sivi mai mai Drausucu, e sa na ina Vualiku, koro Masamasaga. Ina ceva sa na kadua na ulu, yatu ulunivanua o Vauma. Ni yaco mai Waivaka o na vakamuria cake ya me lai yaco sara vakavakadua ena wa ni koro levu na vanua tiko kina o na Namosi Eco Retreat o Den, ne? Mai talanoa tiko o Den vata kei so na wekada na koro vakaturaga o Wanetava, kei Navunikabi ena tikina o Wanikoronuca. Na nona tekivu mai o Den e sega ni ka rawarawa. O sa cici tiko qo, ko sa 15 na yabaki. Na nona saga mada ga na lisi e dua na gauna balavu, na nona saga me lai lisi rawa. Rau vosota toka vakaveiwatini, ra veitokoni tiko na koro lailai o Wanetava. Ia na gauna oqo era sa vakila tu na koro o Wanetava kei na koro o Navunikabi na vinaka ni veika e rau vosataka voli kina na veiwekani qo o Den vata kei na nona lewe ni vale. Sa ra sega ni ra teitei vakalevu, sa sega ni ra druti vakalevu. Na nodra ivurevure ni lavo sa lako tu ga mai vei ira. Ko na ka ra sega ni namaka tu, sa ra sotava. Qai oti 15 na yabaki qo o Den sa ni vinakata ga me dua na ka ena koro, sa tukuna dou mai cakava na cakacaka qo. Sa solia ga vei ira na jeke vata kei na ilavo, me vukei ira na ogaoga o ira na marama vata kei ira na itabagone. Dua na lala qo, Doctor T, o ira na marama ena noda veikorokoro, dua na iuma, tamata tabu saka yani, era dau gugu matua. E tu na nodra isoqosoqo vakamarama. Levu na gauna o keda na turaga, e sega ni vaka me da dau vakabibitaka sara na ka era dau cakava tu na marama, e? E vaka na engine room ni veikorokoro se na noda itikotiko, era tiko kina oqo na marama. Au raica na nodra veitokoni toka na nona saravanua o Den. Vei na lako mai na saravanua sa ra mai vakasasaga na marama, sa rawa toka kina na nodra ivurevure ni lavo. E sa vaka tale toka ga kina na nodratou ka ratou vakayacora toka na wekadatou mai Nadakuni, kei Matalita o Domoika. Au raica ni sa ratou toso sara, au kila na yabaki qo na via taratara ga na nodratou bure. Au rogoca tiko ni ratou veiqara tiko dua na diga. me mai vakasavasavataki ena vanua ya i Waivaka, me sa tekivu tara na nodratou bure, me ratou sa vakalevutaka na nodratou sasaga, e. Vei au ga na noqu rai, au dau veitalanoa tiko kei iratou, tukuna na yaca mai na gauna vaka ni cavuta toka na cluster, e yaga me da cakacaka vata, baleta ga kevaka era lako mai na saravanua me ra lako mai Amerika, au rawa ni laveti domo ika cake. Se au rawa ni kaya tiko tale ga qo na Namosi Eco Lodge mai Wainikoroluva, na nei Den. Kevaka o ni veilalako kina, ni book mai ke, ni gole cake sara kea. Dua tale ga na koro au raica tiko na koro Nakavika. O ratou dau a lako tu mai na white water rafting i liu. Sa mai vaka e malumalumu sobu na veiqaravi ya. E rawa ni vueti cake tale. Ni tiko kea na mado mai Nakavika, e rawa ni ra vuta sobu ena wai ni taunuve me ra lai yaco ena Mumua. Se kevaka ratou yalo kaukaua na turaga ni Veinuqa vata kei Nakavika, e rawa ni ratou gole sobu sara ratou lai yaco ena vua. E vaka tiko ya so na ka e rawa ni vueti e so na veiqaravi sa mai luluqa tu me vakavinakataki cake. Ia na kena iulutaga na noda semati keda tiko vei ira na wekada ena nodra veikorokoro, vei ira na taukei ni yaubula, ni rawa ni vakauqeti na veika era vakayacora tiko, me rawa ni da cakacaka vata kina, me rawa ni tautauvata na ka eda raica. E lai tini tiko ga ya na bula me veisau noda rai kei na veivakararamataki. Sa manako, manako vakalevu sara Lavo. Rogorogo nako na nomu lako, e valu vei koya ra vakasema tiko mai qoi, ra vakanakonako vakalevu sara ena nomu soli tu na nomu gauna ena gauna nikua. Tiko na itavi dodonu mo qaravi nikua, io mai dabe, o mai love tiko nikua, mo mai wasea na nomu vakasama, veivakauqeti. E valu vei koya na wekada mai Bua ra sema tiko mai qoi, ra sa nona Nadroga, vo tale ni veiyasana e 13 era sema tiko mai qoi. Na nomu veiwasei tiko qoi me baleta na veika mai na Namosi Mountain Lodge, e veivakauqeti sara vakalevu vei koya ra. Se bera ga ni mai cava ni daru veitalanoa, vakamoce mada vei koya ra na veiwekani, ni se bera nomu bau kabe na koro. Taumada au vakavinavinaka vakalevu, Doctor T, ena program vinaka oqo. Au kila ni levu na wekada era dau vakamuria, era vakamuria na kena italanoa, era sureti mai mera mai vosa kina. O yau tale ga e dua au dau taleitaka na program oqo baleta ni veivakauqeti. E sega ni da kila na ka kece, e so na wekada marama se turaga se cauravou se goneyalewa se ira beka era bula vinaka, era mai wasea na nodra italanoa, cakacaka era vakayacora. E levu era dau talevu lesu tale mera lai rogoca baleta mera vuli kina. Na ulutaga ga ni veitalanoa nikua, na noda saga meda vulica e levu na ka. Kua wale ga ni levu na noda kila ka, meda saga meda vakayacora na veika lalai. Ni da yalodina na veika lalai, ena lai tini me lai dua na ka levu. Koya au vakavinavinakataka kina na program vinaka oqo. Au vakavinavinaka, au vakamadua vei ira na wekada era sema tiko mai na yakavi nikua. Au sa mai tiko qo i Namosi, au kila au na cakava vakalailai so na vica na cakacaka oqo, meu na lesu tale ena vanua keitou tiko mai kina, ena matanitu levu e Amerika mai Hawaii. Ia kila ni sa mai tekivu na Namosi Mountain Lodge, ena levu na noqu sikova tiko mai na yasana kei na tikina vakaturaga o Namosi. Baleta ni vaka au raica, e sa na kena vosa valagi, sa tiko kina your heart and soul, e? Kena sa tiko kina na yalomu, sa tiko tale ga kina na utu ni nomu kaukauwa. Au kila na veika oqo ena mai veivuke vakalevu ena veivakararamataki. Au na cavuta tiko ga, Doctor T, na vosa na veivakararamataki. Da kila ga na vosa ni Kalou. Ni sa cina ena rarama ni vosa ni Kalou ena vanua butobuto, na butobuto sa sega ni kunea. Kena ibalebale vei ira na wekada era sega ni dau taleitaka beka, se ra dau coqa, se ra tukuna ira ni ca na veiveisau, meda vosota, o keda sa raica tiko na rarama oqo. Ena noda vosota, ena vukei ira kina na wekada mera veisautaka na noda rai. Me vaka au sa cavuta toka e liu, au dau rogoca vakalevu so na vosa ni veileti, so na vosa ni veivakalailaitaki. Au sega vakadua niu lako meu lai tiko meu veiba. Kena iwali ga, da galu, da cakacaka, era na lako tale mai na wekada, era na mai kere veivuke vei keda. Ia keda meda yalovinaka tiko ga, baleta na noda veivuke ya ena qai levu ga kina na noda vakalougatataki kei na nodra raica vakavinaka na wekada ni ka eda vakayacora tiko e sega ni noda ga. Au mai na koro, sa ra kaya tiko, saravanua qori nomu ga o iko. Kaya tiko vei ira na wekada mai na koro, na saravanua qo au sega ni qarava taudua. Ke ratou lako mai 300 na tamata ni koro, au sega ni qarava taudua. Au na kauta yani na koro. Kevaka e lailai na vanua mera mai moce kina, au na kaya vei ira na koro, e tiko so na nomuni vale mera lai vakacegu kina so na wekada. Raica, sa sega ni nona e dua, sa noda kece. E na vanua me da rai tiko kina. Na vanua ena vakarawarawataka kina na veika dredre. Na vanua ena vakararamataka kina na rai vakabutobuto. Na veivakararamataki. Ya ga na ibolebole ga na tukuna vei keda nikua, na noda vosoti ira tiko na wekada, vosota vakadede. O Lavo Deni mai Wanatava, 15 na yabaki na nona vosota tiko. Na veigauna keirau sota kina keirau veitalanoa, tukuna o koya vei au, Tutua, Lavo, na cakacaka oqo e yaga me levu vei iko na vosota. Au vakadinadinataka. Keitou sa mai tekivu na 2018, sa 2023 oqo, sa voleka ni lima tiko mai na yabaki na kena vosoti. Ia na cakacaka ni vosota me tini vakavinaka. Sa vinaka, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara Lavo. Gole tiko mai qo na vakanakonako, na kamikamici nomu lako qo Lavo, ra kara tiko mai qo me toso tale me 2 tale na aua na veilakoyaki qo na kena rogorogo nako. Au gusu i koro tiko mai lewe ni vanua. E kerei daku toka ni vale mai Koronivia Road me lose toka, me dua toka na beseni me vakudukuduataka toka na itilotilo. Vinaka vakalevu sara Lavo, na nomu mai solia tu nomu gauna me tou mai veitalanoa. Ra vakanakonako tiko mai qo i koro na vakarorogo tiko mai. Au kila e valu era na qai sarava na kena replay. Ia, e koya nako kamikamica na veilakoyaki, na veiwasei. Ni koya o mai wasa tiko qo e veivakayaloqaqataki. E vakavuna me da rai vakarabailevu ia, e. Vakabula tiko mai qo Laila mai Lautoka, bula vinaka Tako. Ra sema tiko mai qo ena vakarorogo. Isa. Totoka dina, Doctor T. Vei ira na wekada, kevaka o ni se bera ni lako yani na mosi, o na qai gole yani na koro Namosi. E tu vaqo dua na ulunivanua. Na yaca ni ulunivanua qo o Voma. Na yacana nikua. Ia na yacana era kila na qase ni makawa, na irairai kei na bukebuke. Se na irairai kei na mosi. Ratou lako mai na golegole ni Vunivalu na Tui Nabukebuke. Nona mai yaco e dua na delana ena Matakula, ratou mai tara kina nodratou koro. Ratou mai toka kina ratou na kawa ni qase. Na qase na ratou na kawa ni Ro na Waqaliva. Ratou rai mai kea, ratou rai sara mai na ulunivanua ya. Ratou sa qai vakayacana na ulunivanua ya na irairai kei na bukebuke se na irairai kei na mosi. O Voma tiko nikua. Ena boto ni ulunivanua ya e dabe toka kina na koro vakaturaga qo na Bukebuke. So na tamata era lako mai kina era kurabui. Na vanua e dabe toka kina qo ni vaka o volivolita na ulunivanua 360 na degree. Sa qai dabe toka ena matanikoro qo e dua na uciwai vakaitamera. Na uluniwai na Waidina. Au dau noqu ibola tiko ni dau raica na ulunivanua ya. Au dau vaka na ulunivanua qo ko e vakataka mai kina na yaca qo na Kaca na Vatu. Ia au kevaka ra soqoni vata na turaga na Bukebuke me ra coqa na veika vinaka ena caka qo, au na bolea mo vosota. Kena ibalebale au rawa ni toso na ulunivanua Voma me toso yani. Baleta me kauta yani na veika vinaka vei keda. Ia na ulunivanua ya ena sega ni yavala rawa. Ena duri tu ga. Era na lako yani na wekada. Era na lai sarava. E levu tale ga era sa ra kabata, Doctor T, au bolei kemuni kina. Ke dua na gauna ni na gole tale mai Namosi, ni kua ni talanoataki Namosi wale ga. Au rawa ni kauti kemuni mo ni lai kabata na ulunivanua ya. Mo ni lai raica mai kina, o raica kea, dua ga na vanua o na raica. O na raici Kadavu duadua ga. Sega ni raici Suva, sega ni raici Navua, sega ni raici Beqa. O na raici Kadavu duadua ga. Ya ga na yanuyanu lai duri mai kea, dua ga na yanuyanu raica. O Kadavu duadua ga. Sa dri yani. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu Lavo. Ko beka na delana na iko ko dau vakadodonu rairai tiko ia te? Na gauna ya. Gauna ko, na gauna ko me oti. Sa mati ko koya. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara Lavo, vinaka vakalevu na mai veivakauqeti na talanoa ni Namosi Mountain Lodge, vaka tale ga ia na talanoa ni bird watching, ena nodra mai sarava na manumanu, ko ra na vulagi ra bau mai, dola tale tiko ga na vale vei ko ra na Nakwate me ra mai moce, kevaka ra bau mai Namosi ni dua na vanua ra tao ia, ra ni ra mai moce na Namosi Mountain Lodge, ra qai veitara tale ga mai, na qai biu kaba tiko e dua na Facebook page, sa na biu sara ga ena bogi nikua, ko era vinakata me ra gade yani, me ra na gade yani, me ra biuta ga na nodra voli kerekere, sa na biu tiko kina na booking form, vaka tale ga kina na kena isau, ena biu tale tiko ga kina, tiko na kena isau vei ira na local rates, vei keda na iTaukei e Viti, na qai tiko ga na kedra isau, ko ira ra gole mai ena veiyasai vuravura. Vinaka vakalevu sara na veitalanoa kecekece oqo, e wasei tiko me yaga sara ga vei keda na iTaukei, vakabibi vei iratou na wekadatou mai Nabukebuke. Vinaka vakalevu sara Lavo, sa vakamoce tiko ya vakalevu vei koko, vakanuinui vinaka na nomu bau kaba ena koro, loloma tale ga vakalevu vei rau o daku, kei tinai noqu yaca e Koronivia Road, mai Nasinu. Vinaka vakalevu Lavo. Vinaka vakalevu sara. Vinaka Doctor T, ni moce na wekada. Vinaka. Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu, vinaka Lavo. Isa, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, vinaka vakalevu Elina Ragogo, vinaka vakalevu sara na sema mai, karua Adi Lidia Cakanawai, Tako, Leila, vinaka vakalevu na sema tiko mai Lautoka, vata tale ga io tamai Tukana, Ioane Naika, bula vinaka, Tako, vata tale ga io o Luisa Vatia, Tinai Vaulina, kei Asivina Tui mai na Vunidawa, e? Mai Vunidawa. Koya sara na noda veilagoyaki na vakayakavi nikua, au sa vakamoce tiko yani, vinaka, vinaka vakalevu sara, me yacova tale na gauna ka tarava ena noda veitalanoa, ni sa moce toka mada. Vinaka. Ni moce, moce toka, moce Lavo. Moce. Ona, moce karua Adi Lidia, moce Tako Leila, ni moce, ni moce mada.